Nong madatangai fadana changdraba yadraba potlamsing dukandar sing hanagi mamaldagi hena yonba yaroi ising ichawna awaba mayongnaringai cherak asida port ki mamal wangkhalakliba asi khudakta lepiyo madu natrabadi dukandar singi mathakta miyam galonina mahairoi luf tarukna kanba miyeng changlagani haina mahairoi luf tarukna fongdorakrai ngasi khuyathung da leiba KSA gi office ta pangthokiba mahairoi luf tarukna senduna Pangthokpa Pawingpam Amada Democratic Student Alliance of Manipur Desamgi Secretary General Nongthomam Thoithoibana Makataraduna Ising Ichaw ki Chaitheng awaba nang lingai cherak asada dukandar singna Ising Ichaw thok chugai mamangda stock tawduna thamauba nongmada changdraba yadaba potlam sing mamal hena yon khalakba si laibak thibani Ising thumjin kibana maram warga pochai kaya amangata thokalle haiduna mangkiba profit sing mamal hanjinanaba praja singdagi Faktuna logani khaliba wakhal khudakta lepiyo ising ichawna wahaliba si dukandar khakta nati praja miyamsu awaba nanglibani migi awaba udana isa nungairaga loire khaliba adu thadokpiyo loinana mari lenaba department sing nasu mamal hena yondana ba amadi changdraba yadam potlam sing mapalamdagi pusalakna ba mari lenaba sing nasu hanabiyo amadi makhata na dukandar sing na mahiru luftarugna haizariba wafamasi asida mamal hena yolamba thoklabadi Tumina yengduna leithoklo hab wafam sing su thamnakhe khudimangni dukandar sing su sing chawng nang kana makhoi cha thanaba hawai chengwai myam sing si patpa pumba mangba myam na thenabirangoni madu thenare haiduna su akhoi praja singda makhoi lehoriba kaisu soktraba stock khara yolakanda makhoi pumam thokpa profit ado hanagi leiramiba mangi bada yawu profit tuga madu punna akhoi praja singdagi phugatkani madu punna logani haibagi wakhalo nama phobi taragadi madu khudukta lepiu haibasuma mahirul turki maikedi thamjari nandi kaina kanda waminari se koi khuduma loi waminari ni adu taragadi mi awaba thodona khandraga su ai nuairaga loirena khanbi wakhilse masi thadokpiu thadokpirakanda hojik thengnariba awaba mayoknariba khudimakse akhoi dukan phambana kanano aduga leigdoriba kanano amada khaidana akhoi punna thengaminasi thengaminarakanda akhoi punna hinminasi haiba wakhumse ai appeal tawjari